Hello guys, phung kaham jotono no lamsok phre nongno haino hai chini kwtal vlog o. Hwnkhe chwng tabuk khe bachama logino brush trash khai painai para o thangwi ma tonglaikha, tamo hwnkhe ani ama sori hamya wngmani bagwi. Aswk siri ang bachasani call khai tongkha, nogo phaigadi hinwi, hinkhe doctor thangnani hinkhe sori hamya bai tongkha bo, hinkhe chwng tabuk thangwi lama duk jora sok paikha. Boni bokhorok himjakmani bari tongkha, ba waisa phuru khe doctor twlangwi bitirok charwi tongkha, komi tongkha. Hinkhe miyani simi khe hai hai barijagwi tongkha, hinkhe ba chwng tabuk ma thang tongkha tangkhe. Nogo habwi khowinai kisa rest test khainai, amano doctor himdi paidi hinwi mase bo. Bithi chakheno hamani bithi simi tubuphaidi hino khe emne waisa phunukjak hinkhe ba bithi chakheno hamano hinwi hino khe ba bithi simi pai tubuphaidi ang thangliya hinwi hino khe ba chwng tabuk bithi paina hinwi thangma tonglaikha bithi simi se tubuphaidi hinwi sao hinkhe ba bo phalliya ama hinkhe ba chwng tabuk thangwi tonglaio Bishalgarh sokphaikha. Pai bai tabuk tini oro bazar bondo hinkhe ba. Bwskango chwngma thangsinai, bithi le nai paikha. Tei oino manwi paijaknai tongo, kho ayang chwngma paisinai. Tabuk thangrana bwskango. Bazar ni tong nogo phirok laisinai. Em bazar kaisa habwi thangsinai ta. Tabuk khe chwng kisa M bazar habwi, o M bazar. Ang waisa ma habwi kwdwini first time habwi nai. Habwi naisinai tei kisa. Hwnkhe chwng tabuk bisingo hapkha, bisingo hapbaina kisa ri rok naigwinai chwrai rok banta ri paina hinwi kisa ri naiya hinwi phaimani frock rok. Hinkhe bo hinkhe frock naina hinwi hino hinkhe bo nai tongo, hinkhe ang genji rok nai tongmani ta. Bo khe frock naithokjagwi tongo hinkhe. Manwi nalaigana kisa M bazar. Omo naithokjagwi tongo bo, naigrana. Chwng tabuk dogano sokphaijak o, dara dogano ta. Bini momo thogo hwnkhe. Norok bwsani bai bising manjak phaikhe. Hinkhe phungo bachai phaimani mai mui chajak ang, mwkhang rok hai kwchang kwchang wngwi tongmaikha. Mai mui ma chaliya phungo satok bachai thangmani hinkhe ba. Hinkhe ang tabuk momo chana hinwi dogano hapjak, hinkhe kisa thanda nangna hinwi dara dogano habwi tongkha ta momo chata. Hinkhe ang momo bo ready wngya kho, hinkhe aswk kisa thanda nangna hinwi nangwi tonglai ta, hinkhe ang mono thokjakya ta Pepsi, hinkhe thokya hinwi sai tongo bono ang. Hinkhe bo kisa nangwi nai bono rini mansa tei kisa nangdi hinwi rwo, hinkhe ba ang kosto mosto khe nangma tongkha ta thanda khe. Thanda lengwi phano thokjakya ta ang. Hinkhe chini momo bo tabuk khe ready khai tongo ta dara, hinkhe bini dogano momo mar khe thogo, hinkhe chwng bwskango phai bini dogano mangsa ta. Chabai, kubai tang, nogo thangsinai. Nogo thangwi malai norok bai. Watwi bo hai thopsa thopsa kwlai tongo. Nogo kosom. O bati kwnwi. Khe moto baira se paio. Khe omo khe chwrai rok ni kwnwi. Aswk kunu kwrwi. Lengsuka phungo mai mui chaya current nogo thango 7ta o amani bithi raina bagwi. Tabuk bai tongo 1ta. Bwskango hoi momo simi chai phaikha dui plate. Tabuk nogo mai kisa chawan. Phungo 7ta o bachai thangmani, kunu mai mui chaya kwrwi mwkhang subai kheno tabuk sokphaibai, tabuk 1ta baji tongo. Bwskango thangwi dui plate se momo chai phaikha. Bohok mai kwrwi tabuk phano. Amo ukulum ba ukulum ba o hamya hinkhe sap songnai tabuk mai songwi se mai ma songnai. Mai songwi mairok chakhana mai khui tongo.